To Italy! Taking the bus. Oh yes. No, we're taking the metro. 2 timit timmisartoreerluta Milanimut tikittukassaavugut. Maani unnulereerpoq. Metroqqaassuugut taava tramimut ikilluta. Offentlig transport nalunanngilaq. Kortigut atuinnartarpagut akiliiniaraangatta. Hotelimut apussakkatta tjekkinneriarluta uffarlutalu innarpugut. Ullaakkut itiaarpugut. Illoqarfiup qeqqanut metrorsinnarluta ullaakkorsiutissatsinnik ujaarlerpugut. Mamarnerpaanik nassaakkuulluta. Aatsiiffissatsinukarpugut Lake Comomullu ingerlaarpugut. Bussitsinni ikaqaagut marlunnillu guideqarluta aappaa tuluttoortunut aappaa spanskinoortunut. Después volvemos en este mismo autobús para Como takornariareerlugu massakkut Lake Como avannaatungaanut ingerlaarpugut umiatsimullu ikisussanngorluta. Arriitsumik kujataanut ingerlaarujoorpugut aqqutaanilu assiliisaqattaarpugut suna tamaat kusanaqqissaarami, soorlu illut, qaqqai, orpiit qorsoqqissaartut. Illoqarfeeraq tikitarput siulleq Varenna. Illoqarfeeraq illui soorlu Kalaallit Nunaanni qalipaatai. Kusanaqaaq kisianni innoqarsuaarluni. Aqquteerarput malerujoorlugu pisiniarfeeqqat, neriniartarfiit cafélu saneqqullugit perliliummeritta inoqangaarami nerinngitsuukujulluta. Umiatsimut ikeqqikkatta Bellaghiomullu apissilluta. Pisuttuarujoorpugut ukunaasut saneqqullugit. Kusanangaarami assigisaqittaaginnaavipparput isikkivigalunnik aamma ingasavissorami. Qaqqai ima qorsoqqissaarami suna tamaat seqinngerlunilu. Isikkivigissuaraluarluta kiagoriililluta seqineq uunangaarmat sikutortariaqavissorluta. Naapiffitsinukarpugut gruppeqatigullu ilaa naapillugit oqalorujuulerpugut. Umiarsuarmut ikivugut bussitsinnullu ikilluta. Qasoqqangaarama ingerlaannaq sinilersimallunga. Bussinik niugatta gruppe oqaloqatiginikuusagut neriartoqatigiumallugit neriartoritta pastatorpunga tiramisuulu unnullu takkummat ingerlakaangatta. Taava galleriamukarpugut. Nammineq takoqqaarlugu, wow. Assini takoqittaaginnaavinnikuullugu kiisami tikippara takullugulu. Angerlannginnitsinnik pisiniarfileripallakkusulluta ornitarput soqqangaarami pilerinartorpassuit angerlaakkusutat kisiannilu Misilikkusutakka taamaallaat tiguakka. Ulloq aallartipparput Starbucksimi. Takorluugaqaraluarama allaanerussasoq. Nalinginnaasut Starbucksininngaanniit kusanarnerulaaginnarpoq. Naamik, imaallaat aamma iserpunga. Ui, Uniqlo. Katedral takornariartussanngorparput. Silataani kusanaqartigisoq iseritta suli kusanarnerulluni. Sulilu qulaat takunikuunagu. Qulaani ipiliivilluta. Qullerpaamik nasoraluta suli qummukarsinnaalluta. Ipiliivittaraluarluta kiagunnermut isikkivik kusanangaarami alutorsariililluta. This is the most wind we have had. So we are around how much? 40 to 60 meters on top of an old church. Ooh, look at that beauty. Oh. Ahola. Ahola. Free. This cute bag. Der kan lige passe en mobil herinde. That's amazing. Naammassigatta amukarpugut, sanianiillunilu pisiniarfissuaq. Tassaniipporlu neriniartarfik isikkiveqarluni katedralimut. Tassani tiramisuutarpugut Aperol Spritz taava Espresso Martini. Aninganitsinni nerisassat pisiarineqarsinnaasut alakkaratsigu. Taavalu Galleria Mall ulluinnarni takullugu. Spundimukarpugut tiramisuutorujartorluta. Taava Primarkimut aqqusaarumaarluta. Strawberry, nougat, caramelo, Nutella, pistachio and classic tiramisu. Okay, this is spoon. Look at that, look at that. Let's go. Cheers. Taste with me. That's nice. Ooh. Jeg vil have et billede af det. Ikke, ikke, ikke. This is the best so far. Yes. It's good. Girl, we need this. Eller skal vi have sådan en der? Ani's first time in Primark. Old Antiqueminut unnukkorsioriartorpugut. Social media tamakkerlugu takussaasorujuuvoq. Sandwichitaa angisoorujussuit akuutissartaalu ikaqalutik. Sandwichigut tigoriarlugit akianukarpugut tummeqqani issiaataa nererujoorparput mamarsariilluta. Nerereerluta aqagumut aallarnissatsinnut piareersarpugut. Ullakkut itsiarsinnarluta ullakkorsioriartorpugut uani caférinnguami. Cappuccinotorpugut croissantilu. Kingorna togstationimukarpugut. De har det dernede fra vores barndom. De har også pasta og ost. Tut tut. Taamaalilluta kujammut ingerlaalerpugut. Tulleq ornilissarput Roma.